Nok tanyo apokoh maksud di sebalik panggile babo di kalange alim ulamo. Babo ni masyhur denge tok guru di kawase Fatoni. Fatoni ni negaro dijajoh oleh Siam, Buddha. Mako ore Buddha lebih sinonim denge perkatae dio, kalu ore besa dale agamo dio dipanggil baba. Neh, kalu agamo Nasrani ko dio panggil baba. Neh. Baba Black Sheep, buke Baba Black Sheep tu. Maknonyo baba ni, maknonyo ore besa dale agamo Nasrani Katolik. Neh, mako apobilo agamo ore kape, dio panggil baba ni ore besa agamo dio. Sehinggo ke ore-ore Fatoni berado di negaro tu terkese denge perkatae dio, nyo panggil tok guru tu babo. So. Keduo, ado kato maksud babo ni ayoh. Baba, baba, neh, maksud dio ayoh. Mako kito kato tok guru ni sebagai ayoh kito. Neh, ado kato setengoh tok guru tok suko dipanggil babo kerano hok ni pengaruh agamo lain. Nok panggil, panggil tok guru. Hok tu takdok pengaruh agamo lain. Neh. Tapi nok panggil pun takdok masalah gapo, babo, babo, neh.